Dans les ombres de la nuit, les murmures sourds des gondis se faufilent, invisibles mais terriblement présents. Ils glissent d'une bouche à l'autre, se distordant à chaque passage, grossissant à mesure que la jalousie les nourrit. Ces mots qui, au départ, n'étaient que des soupçons, des doutes timides, deviennent des poignards acérés, prêts à entailler l'âme de ceux qu'ils visent. La médisance est un poison lent. Elle se glisse dans les esprits, envenimant les pensées, semant la discorde là où régnait autrefois la paix. Chaque regard, autrefois bienveillant, devient suspicieux, chaque sourire, autrefois sincère, se fige dans une grimace forcée. Les liens se brisent, les cœurs se referment, et la solitude devient la seule compagne fidèle. Mais il y a l'amour, ce fragile espoir, ce fil ténu qui tente de résister à l'assaut des rumeurs. L'amour, qui, dans sa pureté, cherche à pardonner, à comprendre, à soutenir malgré tout. Il est ce phare dans la tempête, ce feu qui réchauffe malgré la froideur des mots blessants. Mais même l'amour, aussi fort soit-il, peut vaciller sous le poids des mensonges, des jalousies mal placées, des suspicions injustes. Quand la médisance s'attaque à l'amour, c'est comme si elle cherchait à éteindre la seule lumière dans l'obscurité. Chaque mot venimeux, chaque regard jaloux, érode un peu plus la confiance, jusqu'à ce que l'amour, épuisé, ne soit plus qu'un souvenir douloureux. On voit alors deux âmes qui, autrefois unies, s'éloignent l'une de l'autre, séparées par un mur d'incompréhension et de méfiance. Et pourtant, même dans ce déchirement, l'amour tente de résister, de guérir les plaies laissées par la jalousie et les on-dit. Mais il arrive un moment où, fatigué de lutter, l'amour s'éteint, laissant place à un silence lourd de regrets. Ce qui reste alors, c'est le vide, un espace autrefois rempli de chaleur et de douceur, maintenant froid et déserté. Ainsi, la médisance, la jalousie, et les gondis assassins ne laissent derrière eux que des cœurs brisés, des rêves effondrés, et une infinie tristesse. Et l'amour, qui aurait pu tout surmonter, se retrouve perdu, éteint par la cruauté de ceux qui, aveuglés par l'envie, ont préféré détruire plutôt que de comprendre.